Seihā sāsa. Ithumli leikashiya Kasā Akhava Varivara, ningshi kachangkhatta. Okathui rokhamarā kathi kasā mimao kazā hiyākhawui atam ithumli nana somihaowa da ningshida maramana. Arui ngathorla i TMBA Luiramwui kazip manglāwui sākhan hili leikashiya nawui rao Ojā Banner na, Varivara nawui kathara tui tarākha matuitāhaira kho. Ngalei katum apamli yaokasang sāranu. I TMBA Luiram phasāri manglāri raikasang, hakkasang, mataikasangla ngasāranu. Varivara ngathorwui program li shoruk khuimi kahai society, church, mipha avavana, kala rāzang kahai saikorana nali masotmi kahai saikorala nana khuimilu. Varivara ngashulong pondala, ithumwui program saikorana zangkhamiwui ringkaphā ningyāng khungla ngasāmilu da, ithum saikorana khayākashi mida kui mashung zangda, Kasā Akhava nali ningkashi khami saikora chuikhamataiya kathara apamli kha khuimilu. Amen. Arui program hāngshili kachat akha leihaowa. Aramang zinchong offering leilira, ithum saikorana ngarānmili sirsa. Yaruili, tharmilishitli, ithumwui offering hi ashama ngazin maningla, akhama ngathor pākhuinaora, yaruina akhama ngathor pā khangarān kasāmilu. Arui ngathor offering li samkaphang hi 41,420 samphangda lei. Yaruina hithāda akhamala mingai rereo eina kha khuirāmilishitlu da ngahotta lei. Sochikarumsa, sochikarumsa.